Loron di'ak ba haree-na'in sira iha rai-liur no mós iha rai-laran ne'ebé akompaña live streaming Ajénsia Tatoli IP. Ba loron ida ohin ita sei ko'alia kona-ba Klínika Bairru Pité ho ninia dezafiu sira ne'ebé mak durante ne'e iha. Tanba ne'e, ita konvida ona diretór ezekutivu husi Klínika Bairru Pité, señór Inácio dos Santos, benvindu, loron di'ak mai estúdiu Ajénsia Tatoli IP. Loron di'ak. Diretór, ita bele esplika uitoan kona-ba istória, estatutu no regulamentu sira kona-ba Klínika Bairru Pité nian? Oke. Di'ak, obrigadu i loron di'ak ba maluk sira ne'ebé haree no rona-na'in sira. I, em prinsípiu, Klínika Bairru Pité ita harii mai husi ita-nia matebian doutór Daniel John Murphy. I ita-nia matebian doutór Daniel John Murphy ne'e, nia mai iha Timor-Leste iha 98. I nia mai iha ne'e, primeiru nia mai Timor, servisu hamutuk ho madre sira iha Klínika Motael. I depois de ne'e nia hetan tropa Indonézia halo repatriasaun ba nia ba rai-liur, fila fali Austrália, no fila fali mai 99, setembru 99. Entaun setembru 99 nia fila mai, nia hamutuk ho irmã Lu, Madre Lourdes, hamutuk ho mós doutór, matebian doutór Fernando Bonaparte. Sira komesa hanoin oinsá bele harii klínika ida. Nia objetivu ne'e para atu bele halo atendimentu ba ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé sofre moras durante torturasaun Indonézia i durante violénsia iha Timor laran tomak, liuliu iha Dili. Ho ida-ne'e sira buka fatin tun sa'e, sira hetan fatin ne'ebé iha Klínika Bairru Pité ne'e, ne'e uluk iha tropa militár sira-nia klínika, Klínika Angkatan Udara, iha ne'ebá. Entaun sira komesa hamoos hadi'a oinsá para bele halo atendimentu iha ne'ebá. Entaun iha setembru, sira komesa iha 27 de setembru, sira komesa harii ona klínika no halo konsulta ba ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé barak sofre tanba kanek i hetan moras tanba iha violénsia ne'ebé akontese iha Dili laran. Husi ne'e maka klínika komesa dezenvolve an, i mai to'o agora, mai loron. Estatutu no regulamentasaun sira ne'ebé mak orienta ba operasionalizasaun, ita bele esplika? Di'ak, depois de ne'e iha klínika iha hetan suporta mai husi rai-liur sira para atu bele saida. No iha 2010 mai to'o 2017, ita iha klínika rejistu ba Ministériu Justisa nu'udar ba asosiasaun ida ne'ebé organiza mós ita-nia maluk Dolores Soam barak, grupu ida ka rua mai husi Austrália mai suporta. Maibé depois de fin de 2017, ita-nia grupu ne'e dada an husi suporta ba Klínika Bairru Pité, sira dada an sai husi klínika tanba iha dezentendimentu uitoan ho doutór Daniel. Entaun husik hela doutór Daniel ho maluk timoroan sira, inklui ha'u rasik, ami maluk timoroan barak maka iha klínika. Ho ida-ne'e 2018, ita ho doutór Daniel, inisia ho doutór Daniel, ami inisiativa ida para atu harii fila fali klínika ne'e ho rejistu legál ba Ministériu Justisa. Ho ida-ne'e iha 2018 ita rejistu Klínika Bairru Pité nu'udar fundasaun legalmente ba iha Ministériu Justisa, no mós ita konsege halo memorandum ho Ministériu Saúde para atu fornese kuidadu saúde primária ba ita-nia maluk timoroan sira rasik. Ho ida-ne'e ita rejistu iha estatutu, iha legalmente rejistu, no mós ita iha manuál balu para oinsá atu jere klínika ne'e rasik. Ita iha mós membru konsellu sira. Ita agora daudaun ita iha membru konsellu ko'alia sira na'in-neen para atu ajuda ita para jere klínika ne'e rasik. Sin, doutór, oinsá jestaun administrativu, finanseiru no patrimóniu be Klínika be Bairru Pité nian durante ne'e? Oke. Ita, em termos de ita hanesan mensiona katak ita rejistu legál, ita iha manuál sira ne'ebé ko'alia kona-ba jestaun finanseiru, ita iha financial management team, ita iha membru konsellu, iha membru konsellu ne'e mensiona katak sira na'in-neen tau matan ba klínika nia funsionamentu, i iha mós iha estrutura administrativu. Estrutura administrativu signifika katak ita iha manajementu iha laran, ita iha diretór ezekutivu, no mós iha diretór tékniku, inklui mós xefe departamentu, ita iha xefe departamentu na'in-ualu, tanba ita iha departamentu na'in-ualu ne'ebé ke, ho mós ekipa tomak ho kuaze funsionáriu iha, agora daudaun ita iha 80 e tal funsionáriu ne'ebé hamutuk ita. Oinsá ho be rekursus umanus sira iha ne'ebá, ho ninia kompeténsia sira? Oke, hanesan ita iha rekursus umanus agora daudaun ita iha, em termos de tékniku, ba servisu tékniku sira ita iha médiku na'in neen, timoroan na'in neen, inklui iha médiku espesialista na'in rua ne'ebé suporta médiku si rasik, ita mós iha farmasista ne'ebé klínika kontratu hamutuk na'in tolu, inklui ho mós servisu seluk, i funsionáriu tomak seluk, inklui voluntáriu hamutuk ita 80 e tal funsionáriu ne'ebé agora ita iha. Ne'e konsidera sufisiente? Sin, ita konsidera sufisiente, tanba agora daudaun ita fó, uluk ita iha atendimentu inklui mós ho be baixa iha klínika, maibé infelizmente tanba fundus ne'ebé ita la sufisiente, ita hapara tiha atividade baixa, ita la'o de'it konsulta ambulatóriu loroloron, ya. Diretór, bele esplika uitoan kona-ba Klínika Bairru Piter, uluk hanesan ohin diretór temi katak 98 ne'e, liuhusi be fundadór Daniel Murphy. Bele esplika uitoan, depois de nia fila, oinsá kontinuasaun do servisu ida agora ne'e hanesan ne'ebé? Oke. Ita hatene katak ema barak mak uluk dehan katak kuandu doutór Daniel la iha, Klínika Bairru Piter la iha ona. Entaun, o dezafiu ida-ne'e ami dehan katak ita labele halo organizasaun ida dependénsia de'it maka ema ida. Ita tenke kria organizasaun ida katak, maske ema fundadór ida la iha, fundadór seluk, ema seluk ne'ebé tenke ser iha kontinuasaun ba doutór Daniel mak la iha, maibé nia misaun ho nia espíritu atu ajuda povu kiak sira-ne'e, ita sei kontinua nafatin. Ita labele halo lakon. Tanba nu'udar timoroan, ita sei kontinua, ita-boot sira, ita hotu hatene katak ita tenke kontinua duni tanba Klínika Bairru Piter fornese kuidadu saúde primária ne'ebé suporta tebes ba Ministériu Saúde, governu liuhusi Ministériu Saúde boot loos. Hanesan iha TBC karik ita kobre kuaze um terço kazu nasionál tomak. Sepertiga husi totál kazu nasionál deteta ho halo tratamentu iha Klínika Bairru Piter. I ba HIV sida ita kuaze 40% totál kazu ne'ebé ativu tratamentu iha Timor laran, i halo tratamentu iha Klínika Bairru Piter. Ho ida-ne'e mak ita haree oinsá para kontinuasaun klínika tenke ser la'o. Ho ida-ne'e ami ho médiku timoroan na'in neen ohin ha'u mensiona, ita ho ekipa tomak, ita ho mós ho membru konsellu sira ne'ebé ohin mensiona katak ita tenke ser tuur hamutuk para oinsá kontinuasaun klínika ne'e tenke ser buka fundus atu oinsá, maibé kontinuasaun klínika tenke ser la'o nafatin. Ida-ne'e mak to'o ohin loron, maske doutór Daniel la iha ona, maibé nia klínika ne'ebé nia rai hela, entaun tenke kontinua nafatin. Klínika Bairru Piter nia ezisténsia dékada rua balu. Dezafiu saida mak durante ne'e ita-boot sira frekuenta iha ne'ebá? Oke. Dezafiu ne'ebé ita hasoru primeiru mak hanesan ita dezafiu finanseiru. Ita hatene katak iha 2017, depois de grupu suporta iha husi australianu sira dada an husi Klínika Bairru Piter, saida mak akontese, Klínika Bairru Piter kolapsu. Ita osan la iha, buat hotu la iha, entaun ita-nia maluk, i agradese tanba ita maluk organizasaun non governamentais sira, i akadémiku universitáriu sira, la'o tun ba sidade Dili, hodi kolekta 5 centavos salva Klínika Bairru Piter. Iha 2017 mai to'o 2018. Ida-ne'e dezafiu boot ne'ebé ita hasoru. No dezafiu seluk maka ita iha ekipamentus i ba sasán sira ne'ebé atu halo diagnóstiku menus. Iha fasilidade ne'ebé iha, ita dala ruma fasilidade la layak, la viavel tebes atu sai nu'udar fasilidade saúde ida. Tanba ita iha edifísiu sira ne'ebé tuan tebes, la di'ak. Ho ida-ne'e iha durante tinan tolu nia laran, ami servisu másimu para oinsá atu bele mellora servisu sira-ne'e. I husi 2017 mai to'o 2018, 19 ne'e ita sei iha difikuldade uitoan, maibé 2020 mai to'o agora ita iha progresu ne'ebé ita halo, katak ita iha fundus ne'ebé sufisiente para atu bele garante funsionamentu klínika nian, ita mós iha ekipamentus balu ne'ebé ita liuhusi kontribuisaun populasaun sira ita kompra rasik, i liuhusi doasaun balu, inklui mós ita mellora fasilidade balu hadi'a, i inklui mós ita iha mós suporta mai husi Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl i Auditóriu Sosiál, SASGAS, Gabinete do Primeiru-Ministru, iha tempu ne'ebá, suporta para oinsá atu dezeñu ita-nia fasilidade, uma, edifísiu sira ne'ebé iha para atu bele halo konstrusaun foun. Ida-ne'e mak ita halo esforsu hela para atu bele iha futuru dezafiu sira ne'ebé ita sai, ita tenke mellora liután para fasilidade ne'ebé ita iha, fasilidade ne'e tenke ser sai nu'udar fasilidade ne'ebé tuir estandar ona, ou be layak lah, viavel ba atu atendimentu saúde ida. Ou inklui mós iha nia ekipamentus i fasilidade diagnóstiku sira tenke sufisiente para atu halo tratamentu. Ida-ne'e. Hafoin doutór Daniel fila, mudansa saida maka durante ne'e ita-boot sira halo, no señór doutór bele esplika por detalle. Oke. Em prinsípiu, kuandu doutór Daniel sei moris, ita-boot sei hatene katak doutór Daniel sei moris, nia la husu kontribuisaun husi populasaun sira. Ya, populasaun atu sira la husu kontribuisaun. Entaun fasilidade, mak dehan katak fasilidade barak maka iha nia edifísiu barak maka la iha, ita labele dehan la layak, tidak, la viavel tebes atu sai nu'udar fasilidade saúde. Entaun ho difikuldade sira-ne'e, ami hanoin sá depois de doutór Daniel fila, ami troka estatutu ne'ebé iha. Ami estratéjia ne'ebé ita katak fundus ne'ebé ita hetan doasaun ou subvensaun públiku mai husi governu la sufisiente para ita atu mellora fasilidade sira-ne'e. Entaun saida mak ita tenke halo? Ita husu kontribuisaun husi populasaun sira. Kontribuisaun populasaun sira, populasaun sira tau naran kontribui $1 para ita bele sira. I kuandu ita-boot agora, ita-boot sira bá fali Klínika Bairru Pité, ita iha fasilidade, iha edifísiu ne'ebé nia ita hadi'a di'ak tebes, i estandar ona, i iha AC kompletu, iha be kadeira ou meza, ou buat sira ne'ebé iha laran, fasilidade ne'ebé ita bele dehan katak viavel tebes nu'udar tuir ona estandar be saúde nian. Ida-ne'e mak ita sira. I ita mós, depois de ne'e, ita hetan mós kompras ba fasilidade balu, fasilidade diagnóstiku, ita iha ekipamentus ba hasai raan CBC, kimia, inklui mós resis rasik. Ne'ebé ita saida. I ba dentál, ita kontribuisaun husi populasaun sira, ita agora iha ekipamentus ou diagnóstiku ba dentál ne'ebé, i bele mós estandar hanesan klínika privadu sira iha Dili laran. Kontribuisaun be ita-nia komunidade sira-nian ne'e mak halo com que be dezenvolvimentu be Klínika Bairru Pité mós bele, Sin. Bele hanesan ne'e. Ita kada tinan ne'e ita hetan kuaze 11 to'o 12 mil dólares, ne'e kontribuisaun mai husi populasaun sira, liuliu ne'ebé iha. I tanba sasán ne'ebé ita hetan mai husi governu, liuliu Ministériu Saúde mós la, ita hetan másimu husi suporta medikamentus, maibé em termos de ekipamentus i fasilidade diagnóstiku sira ita la hetan másimu husi Ministériu Saúde. Liuliu hanesan dehan katak ita la iha X-ray, resis ita sosa rasik, i testu ba ekipamentus ba kimia ita sosa rasik, ekipamentus ba CBC ita sosa rasik. Ida-ne'e maka kontribuisaun husi populasaun sira-ne'e ita halo mellora tan fasilidade ne'e, ita tenke ser mellora liu di'ak liután. Ida-ne'e. Klínika Bairru Pité, kontribuisaun husi komunidade ne'e loroloron ka? Sin, ita kontribuisaun husi komunidade loroloron. Maibé agora daudaun ita iha sistema ida, ami kria ona sistema ita bolu be patient management record, ita halo ona para rejistrasaun sei online. Buat hotu rejistu online hotu, ne'ebé ita sei halo rejistrasaun online, pasiente hotu sei iha ID card rasik, para sira antes sira mai sira bele rejistu rasik iha be uma, antes sira mai sira ne'ebé asesu ba internet, sira bele rejistu rasik. Entaun, husi sistema ne'e ita atu identifika katak, ita atu halo sistema ida katak, ita atu haree katak ema sira ne'ebé mai ho nia kapasidade finanseiru boot, ita sira-ne'e ita labele halo tratamentu gratuita. Entaun, tanba kontribuisaun agora daudaun ita aplika ba ema hotu. Entaun la, ita haree katak ne'e la be sira di'ak. Tanba ema balu ne'ebé mai nia osan la iha, ita husu kontribuisaun ne'e la adil. Entaun ema kontribui $1, ema balu ne'ebé mai nia riku, nia osan iha, maibé nia mós kontribui $1, sira hetan tratamentu ne'ebé hanesan, maibé ida-ne'e la di'ak. Entaun la justu, entaun ita sira mak tenke halo. Ita halo sistema, kria sistema ida para katak ema sira ne'ebé mai nia osan, nia kontribui, ema ne'ebé la iha osan, nia katak nia finanseiramente, nia income ne'e la sufisiente ba nia atu sustenta nia be moris loroloron, nia tenke hetan tratamentu gratuita. Ida-ne'e mak tenke ser halo. Ne'ebé kria sistema, ita espera katak iha tinan ida-ne'e, to'o antes to'o meadu tinan ida-ne'e, ita aplika ona katak ema riku sira tenke ser mai kontribui, ema kiak sira tenke ser tratamentu gratuita. Tanba agora daudaun ita aplika kontribuisaun ne'ebé kontribuisaun ba ema hotu. Entaun ida-ne'e la justu tanba ema kiak sira ne'ebé mai dala ruma nia osan atu sustenta nia han moris loroloron mós la to'o ona. Ita husu kontribuisaun tanba saúde ne'e la sufisiente. Entaun ita kria sistema ida para atu bele haree katak ema riku sira kontribui, ema kiak sira tenke ser tratamentu gratuita ba ema kiak sira. Doutór, oinsá ema bele hatene hodi bá kontribui $1 ka $2 ne'e iha Klínika Bairru Pité? Iha liuhusi meius saida para atu públiku, tanba dala barak ema barak hakarak bá kontribui iha ne'ebá, mas komu menus mós informasaun, entaun dala ruma sira la konsege. Oinsá be diretór Klínika Bairru Pité durante ne'e liuhusi meius hanesan ne'ebé para sira bele. Oke. Ita-nia kontribuisaun ne'ebé ita fó, agora daudaun hanesan ha'u temi katak ita kontribuisaun 1 dólar ba rejistrasaun, kada pasiente ne'ebé fó halo rejistrasaun. Entaun saida mak akontese, iha ita-nia pasiente balu ne'ebé rejistu dala ruma sira fó to'o 20 dólar, balu ne'ebé fó to'o 20 dólar resin. Entaun, ita haree katak iha ema balu kapasidade para atu kontribui. Entaun, sira ne'ebé fó liuhusi 1 dólar, ita haruka ba parte finansas para atu hetan mós rejistrasaun katak ema pesoál ne'e halo kontribuisaun sekian. Nia mós hetan iha karta ida husi manajementu, ekipa, tim manajementu katak fó apresiasaun, iha husi karta formatu ne'e, nia prenxe kontribuisaun hira, depois ita mós fó karta apresiasaun, katak apresia tebes ba ita-boot nia kontribuisaun ne'ebé ita-boot fó para bele mellora tan liután servisu ou fasilidade iha klínika Bairru Pite. Diretór, iha Konstituisaun da Repúblika hatete buat ida edukasaun saúde ne'e gratuita ba ninia emar sira. Mas agora Klínika Bairru Pite mai ho ninia formatu ida hanesan ne'e por kauza de forsa finanseira ne'ebé mak la sufisiente. Karik Klínika Bairru Pite halo jestaun ida hanesan ne'e, iha autorizasaun ruma ka lae, iha informasaun ruma, ou em termos de kooperasaun ho parte governu para atu haree situasaun sira hanesan ne'e. Agora, ita ko'alia kona-ba Konstituisaun, primeiru mak ita tenke ser interpreta didi'ak Konstituisaun ne'ebé ko'alia kona-ba saúde gratuita. Iha ne'ebá dehan governu, Estadu, fornese tratamentu saúde gratuita ba timoroan hotu, maibé, liafuan ne'ebé, maibé, tuir kbiit governu, Estadu nian. Entaun, hanesan mós instituisaun Klínika Bairru Pite ne'e instituisaun non governamentais ida ne'ebé fornese tratamentu saúde gratuita ba ema timoroan. Maibé, hanesan Konstituisaun dehan katak Estadu fó tratamentu saúde gratuita, maibé tuir kbiit Estadu nian. Se Estadu kada tinan nia tau 1 millaun para atu halo tratamentu saúde gratuita ba timoroan, maibé saúde nia kustu ne'e liuhusi 1 millaun, ne'e signifika katak ita tenke kontribui. Entaun Klínika Bairru Pite hanesan, ami-nia esforsu tomak para atu funsiona klínika ne'e tenke ser la'o di'ak. Entaun, saida mak ita tenke halo? Ami buka fundus mai husi doasaun balu, i buka fundus mai husi subvensaun públiku, husi governu rasik. I maibé la sufisiente para ita atu halo be tratamentu ba be sira, be populasaun sira. Ita-boot sira haree katak kada loron ita halo tratamentu ba populasaun sira kuaze 200 pasientes mak halo tratamentu ba Klínika Bairru Pite. Entaun, subvensaun ne'ebé ami hetan husi governu, husi be SASGAS, Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl, Auditoria Sosiál, ita hetan be 120 mil dólar de'it. Ne'e signifika katak la sufisiente para ita atu halo tratamentu ho populasaun ida 200 pesoál kada loron ne'e. I ekipamentu sira ne'ebé ita halo tratamentu, i diagnóstiku sira ne'ebé ita saida. Entaun, hanesan mensiona katak, ami iha rekursu balu ne'ebé ita la kobre husi fundus ne'ebé suporta husi sira. Hanesan ita iha radiolojia, ita raiu-X. Maibé ita-nia fundus ne'ebé suporta mai husi governu, liuhusi SASGAS, Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl, Auditoria Sosiál, Gabinete do Primeiru-Ministru, la kobre ba saláriu ba ita-nia tékniku radiolojia sira. Ita-nia tékniku radiolojia. Entaun, osan ne'e mai husi ne'ebé? Opsaun ida mak ne'e, ita husik labele halo atendimentu radiolojia, raiu-X, husi populasaun sira tenke ser bá sosa iha, ou halo iha klínika privadu sira seluk. Ou opsaun ida mak ne'e, komunidade tenke kontribui 1 dólar, 2 dólar para bele funsionamentu be raiu-X ne'e tenke ser la'o, ita tenke selu be radiolojia ne'e rasik, radiolojista ne'e rasik. Ezemplu seluk mak ita iha atendimentu ba inan isin-rua sira, partus. Ita husu kontribuisaun inan isin-rua sira. Tanba ita la iha ekipamentus ne'ebé suporta, ezemplu, warmer, baby warmer, ne'ebé ekipamentu sira uza ba bebé sira partus, i saida. I iha parteira rua ka tolu ne'ebé nia saláriu mós la kobre husi fundus apoiu sosiedade sivíl. Entaun saida mak ita tenke halo? Opsaun ida mak ita taka liu partus, ita labele fó atendimentu, ou ita la'o, maibé fundu, ita tenke ser buka fundus extra para atu selu ita-nia funsionáriu sira ne'ebé nia fundus ne'e, nia saláriu ne'e la kobre husi fundus ne'ebé suporta mai husi doasaun sira ou mai husi subvensaun públiku. Ida-ne'e mak ita halo hela. I ita agora la'o di'ak, i hanesan mós seluk maka dehan ba ita-boot sira, mensiona ba ita-boot sira katak iha dentar, ita apartamentu, ou departamentu dentária, ita halo atendimentu, ita anestesia lokál ne'ebé ita utiliza, ekipamentu sira ne'ebé halo tambal atau taka nian, ita la hetan suporta husi governu. Ita sosa rasik. Entaun saida mak ita halo? Se uluk saida mak ami tenke halo maka ita fó atendimentu ba dentária, ba saúde orál, ita diagnóstiku de'it, médiku sira diagnóstiku, haruka ba Hospital Nasionál. Diagnóstiku haruka ba Hospital Nasionál. Tanba ita la iha fasilidade para atu halo be atendimentu. Ita la iha anestesia lokál, ita la iha ekipamentus para atu tampal ba nian. Entaun ita tenke haruka refere hotu ba Hospital Nasionál, buat hotu tenke ser ba Hospital Nasionál. Buat ki'ikoan ne'ebé ita tenke ser tampal, ou losu ema nia nian, fokit ema nia nian, ita haruka hotu ba Hospital Nasionál. Entaun buka meius oinsá, kontribuisaun populasaun. Populasaun kontribui para ita sosa ekipamentus i sasán sira ne'ebé la hetan suporta husi governu, ita iha para atu halo atendimentu. I grasas a Deus agora daudaun ita iha fasilidade dentária ne'ebé avansadu uitoan, ita bele dehan, hanesan mós klinik privadu sira Dili laran, i nia standar tebes, i mós iha ekipamentu sira ne'ebé bele fó tratamentu dentál nian, ba liu saúde orál, ita iha bele taka nian, ita-boot sira bá bele tampal nian ne'ebé bele iha ona. Dala ruma klinik governu sira, fasilidade governu sira, ita-boot sira haree katak ba sentru saúde sira tampal nian la iha. Agora klinik barak ita iha. I ita-boot sira bá ne'ebá halo atendimentu kona-ba komunidade sira hetan atendimentu saúde orál ne'ebé di'ak, tanba kontribuisaun husi populasaun sira. Ida-ne'e. Doutór, dezafiu lubuk ida ne'ebé mak Klínika Bairru Pite hasoru, por ezemplu, hanesan orsamentu. Oke, ita hotu hatene hanesan ohin doutór esplika ona katak orsamentu apoiu ne'e mós husi governu, husi sosiedade sivíl, SASCAS. Ita-boot sira ninia pedidu sira baibain halo ne'e bazeia ba problema sira ne'ebé mak ita-boot sira halo ne'e para atu fó resposta ida-ne'e ka oinsá. Tanba parte seluk kontribuisaun husi komunidade por kauza de problema ne'e mak ita halo hanesan ne'e. Oinsá be doutór nia? Oke. Ita hotu hatene katak kustu ba operasionál Klinik Bairru Pite ne'e boot tebes. Ita iha funsionáriu de'it iha 70 e tal. Inklui voluntáriu sira 80 e tal funsionáriu. Ba médiku na'in-neen. Médiku na'in-neen de'it, kada médiku de'it saláriu be 610 dolar. Ita-boot imajina médiku na'in-neen saláriu 410 dolar, kada fulan ita hira tan. Jadi ita kada fulan ita saláriu vensimentu ba funsionáriu sira de'it ita iha 27.000 dolar para atu selu saláriu funsionáriu sira. Entaun ita-boot sira haree katak ne'e se kontribuisaun ou subvensaun públiku mai husi governu iha 120 mil dolar. Entaun se ita kalkula ba saláriu vensimentu de'it la to'o tiha ona. Entaun saida mak ita tenke ser haree? Ita husik de'it, atendimentu balu la, entaun tenke ser kontribuisaun populasaun. Inklui buka meiu seluk, kontribuisaun i suporta mai husi rai-liur, ita tenke ser halo. Suporta mai husi indivíduu balu, ita tenke ser halo. Para atu bele taka fundus ne'ebé ita la iha. Tanba ita bele dehan katak se ita kalkula ba mai ita ba funsionáriu de'it saláriu vensimentu kada tinan ita kobra besik 200 mil e tal. Osan tenke ser selu ba saláriu vensimentu, la inklui ba kustu operasaun tomak. Kustu operasaun mina ba transporte, konsumível ba kombustivel ba ambulánsia, ba kareta operasionál sira tomak, i ba hadi'a AC, i manutensaun ba fasilidade sira klinik laran rasik, ne'e seidauk inklui. Ne'e kustu boot loos. Sedangkan ita subvensaun mai husi governu ne'e ki'ik tebes. Entaun meius ne'e ita halo mak tenke ser, ita tenke ser kontribui. Ida-ne'e. Além de fundus husi governu, ita hotu hatene katak antes doutór Dani nia tempu, iha mós apoiu husi parseiru sira internasionál sira. Apoiu osan no apoiu medikamentus. Karik durante ne'e, ne'e sei kontinua ka lae? Ita, em termos de apoiu fundus ita la iha, mai husi rai-liur la iha. Maibé em termos de apoiu medikamentus, ita sei iha organizasaun ou kompañia rua ka tolu mak sei suporta hela. Inklui apoiu husi ba tratamentu kankru raan. I tratamentu kankru raan ne'e ita halo memorandum ho organizasaun não governamentál ida iha Amérika, ne'ebé ita bolu Max Foundation, nia mak suporta hela mai Klinik Bairru Pite ho kustu ba tratamentu medikamentus ne'ebé iha kuaze 800 mil dolar kada tinan. Maibé osan ne'e la mai ita. Ita asina akordu sira ho fundus ne'e de'it, maibé fundus ne'e sira transferénsia ba iha kompañia ida ita bolu Novartis, iha Swiss. Sira maka fó medikamentus mai Klinik Bairru Pite ho dala tratamentu gratuita ba ita-nia populasaun sira. I ita iha agora daudaun ita iha ita-nia populasaun ne'ebé sofre kankru raan ne'e kuaze iha 20 e tal, inklui kuaze 18, maka 18 pesoál ne'ebé mai husi, refere mai husi Hospital Nasionál Guido Valadares rasik, ne'ebé maka hetan tratamentu mai husi fundus ne'ebé ita Klinika Bairru Pité halo ho be organizasaun não governamentál ida, fundasaun ida, Max Foundation iha Amérika. Ne'ebé kuaze ita-nia populasaun iha 20 e tal ne'e, kada loron, kada fulan ne'e sira tenke ser konsume ai-moruk, ne'ebé tratamentu ba kankru raan ne'e kuaze 2.400 dolar ho nia kustu kada ema ida. Hodi ne'e ida kada tinan ne'e ita hetan suporta ne'ebé másimu mai sira. I mós liuhusi kompañia ida iha Singapura, mak fó hela ai-moruk ida tratamentu ba Gauss-Seq, ba ai-moruk ba ita-nia alin-oan ida ne'e iha problema jenétiku, ne'ebé suporta hela husi, mai husi kompañia ida bolu Sanofi. Ne'e mak fó suporta hela. No mós ita mós hetan doasaun mai husi medikamentus ba diabetes, insulin, mai husi organizasaun Insulin for Life iha Austrália. Sira mak fó doasaun hela. Mas em termos de finanseiru, ita la hetan suporta ne'ebé másimu mai husi rai-liur. Parseiru sira-ne'e, sira-nia apoiu durante ne'e, signifika katak durante ne'e Klinika Bairru Pité ladún iha problema kona-ba medikamentus? Sin, ita em termos de medikamentus, ita hanesan ohin dehan katak sira suporta medikamentus oin tolu de'it. Oke. Ya, primeiru maka ida ba kankru raan, ne'ebé ita saida. Segundu maka ba diabetes, terseiru ba problema jenétiku, atau bolu Gaucher disease. Ne'ebé akontese ba alin-oan ida, ne'ebé ita saida. Mas em termos de medikamentus em geral, ita difikuldade boot. Ne'e depende ita-nia pedidu de'it ba sira ka, misalnya? Sin, ne'e depende ba ita-nia pedidu ne'ebé ita saida ba sira, kuandu pedidu hira. Mas durante ne'e hanesan iha informasaun sira ita akompaña notísias iha ne'ebé de'it. Ita iha ai-moruk, problema, krize ai-moruk ne'ebé mak ita enfrenta. Além de responsabilidade governu nian, ita-boot sira iha ho parseiru internasionál sira-ne'e, ita-boot sira bele hametin ka buat ida garante asegura hela ba Klinika Bairru Pité ninia funsionamentu kona-ba medikamentu sira ne'ebé mak oinsá atu apoiu ba pasiente sira. Oke, di'ak. Ita iha, tanba agora daudaun ita iha memorandum de kooperasaun ho Ministériu Saúde, i liuliu liuhusi Servisu Saúde Munisípiu Dili, inklui mós Ministériu Saúde liuhusi diresaun ba Gabinete Polítika Kooperasaun, ita servisu hamutuk di'ak tebes. I em termos de suporta ba rekursus umanus, no mós ita mós suporta medikamentus, ekipamentus balu ne'ebé mai husi Ministériu Saúde rasik, liuhusi SAMES. Ita bele dehan katak kuaze 80% e tal medikamentus ne'ebé ita utiliza iha Klinika Bairru Pité, mai husi suporta mai husi governu rasik, Ministériu Saúde rasik. Maibé dala ruma ita mós suporta mai husi rai-liur. Hanesan ohin dehan katak Insulin for Life, ita sira distribui medikamentus ou insulin. Maibé, infelizmente, agora daudaun uluk, ita iha sempre medikamentu sira-ne'e mai, ita sempre hetan livre taxa. Hosi governu, hosi Ministériu Saúde. Ita hela tau pedidu, ita livre taxa. Maibé, infelizmente, ba agora daudaun ita seidauk iha komunikasaun di'ak ho Ministériu Saúde. Hanesan foin daudauk ita iha medikamentus ne'ebé ba kankru raan ita haruka mai hosi Swiss. Mai to'o iha ne'e ita pedidu, ita haruka karta ba Ministériu Saúde para atu aprova ita-nia pedidu livre taxa, ita la konsege. Ita hein to'o kuaze fulan rua ka tolu, la konsege hetan pedidu livre taxa, ka la konsege hetan aprovasaun husi ministériu. Entaun Klinika Bairru Pité tenke halo selu taxa rasik. Entaun ita hanesan ohin dehan katak ita difikuldade fundus tiha ona, ita selu taxa rasik, entaun ai-moruk ne'ebé mai ho nia folin boot. I ai-moruk mai dala ruma nia to'o 200 mil e tal. Nia kustu ne'e, entaun ita selu taxa, i kuaze 2.000 e 3.000 dólares. Ne'e osan ne'ebé boot loos ba Klinika Bairru Pité. Hodi ne'e maka ami hanoin hela, kuandu ami hetan doasaun, tenke ser Ministériu Saúde tenke autoriza ami para oinsá hetan livre taxa. Kalau la livre taxa, entaun kustu. Hanesan dala ruma ami sosa, ita kompra ou ita hetan doasaun ba reajente balu ne'ebé mai, i to'o mai pedidu livre taxa ne'e kleur, entaun fulan rua tolu ita tenke selu be demo rate ne'e balu mil e tal, atu selu demo rate, tan prosesu ne'ebé kleur. I ida-ne'e maka ami sei haree hela para se doasaun balu ami tenke halo pedidu ba kolega ou ita-nia parseiru balu iha rai-liur para atu suporta, maibé ita tenke haree mós, ya, kuandu medikamentu sira mai, ministériu tenke garante katak medikamentu sira tratamentu gratuitu, tenke ser fó livre taxa ba ami. Diretór, iha informasaun ruma ka lae, bainhira Ministériu Saúde la aprova ita-boot sira-nia pedidu kona-ba livre taxa ne'e? Ita, em termos de ne'e, ita husu ita-nia ekipa, ita-nia pesoál husi farmásia halo follow up kona-ba ita-nia pedidu, ita hein, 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 hein. Maibé, em prinsípiu ita labele hein, tanba sasán tama ona iha be kompañia sira ne'ebé haruka sasán mai, kuandu ita tarik ita selu be sira be demo rate. Kada loron demo rate ne'e tenke ser sa'e hela de'it. Entaun se ita hein to'o fulan rua tolu mak sei aprova livre taxa, entaun ida-ne'e difikuldade tebes ba ita. Ita selu demo rate ho kustu ne'ebé boot. Hodi nune'e duké ita tenke ser hein, di'ak liu ita halo pagamentu selu taxa rasik. Tanba ami pedidu Westcogee fulan rua ka fulan tolu la hetan aprovasaun ba livre taxa ne'e rasik. Mas se iha konfirmasaun ba ne'ebá ka lae? Dehan hein de'it. Dehan hein de'it. Depois ikus mai ita-boot sira tenke selu taxa. Tenke ser selu. Tanba ita, kuandu ita la selu mós ita sasán ne'ebé iha gudang kompañia ne'e tenke ser selu demo rate loroloron. Loroloron ne'e kustu ne'ebé 15 dolar loroloron, loroloron ne'e. Se fulan rua tolu ne'e osan ne'ebé boot. Entaun di'ak liu ita selu taxa rasik. Se Ministériu Saúde kuandu dehan ita-boot sira hein de'it, oinsá be diretór ninia pozisaun ka Klínika Bairru Pité ninia haree kona-ba situasaun sira hanesan ne'e, tanba ita hatene Klínika Bairru Pité iha problema finanseiru buat hotu-hotu. Mas Ministériu Saúde dada tempu ida to'o tempu lubuk ida, saida mak ita-boot sira sente ba ida? Ita sente primeiru mak ne'e difikuldade tebes ba tratamentu ba ita-nia populasaun sira. Tanba ema sira, ai-moruk sira ne'ebé ita hetan doasaun mai ne'e, ne'e tratamentu gratuitu ba ema sira moras kankru, kankru raan, liuliu ba leukemia. Entaun se ai-moruk ne'e mai tarde, se fulan rua fulan tolu iha sira gudang be kompañia de'it para atu hasai mai, iha alfándega de'it. Entaun tratamentu ba ita-nia pasiente sira mós sei tarde i balu mós tenke lakon vida. Ida-ne'e. Ne'e difikuldade tebes ba tratamentu i ami sente ida-ne'e la di'ak. Ita haree oinsá para bele iha futuru karik tenke asegura doasaun sira-ne'e, tanba doasaun sira-ne'e ita-nia maluk sira ne'ebé rai-liur sira servisu másimu buka solusaun para oinsá para bele kontribui ba tratamentu ita-nia rai-laran. Tanba la fasil kan tratamentu ba kankru raan ne'e, ita iha kompañia ou organizasaun balu ne'ebé suporta ona, ita tenke apresia ida-ne'e. Ministériu Saúde tenke haree oinsá para bele fasilita ami para hetan tratamentu ba ida-ne'e. Ho ida-ne'e iha 2022, 2021, 22, ha'u rasik bá ko'alia ho diretór ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, iha tempu ne'e doutór Alito, para oinsá tratamentu ba kankru raan ne'e la'ós iha Klínika Bairru Pité, maibé tenke ser ba Hospital Nasionál. Ami fasilita oinsá para bele doasaun medikamentus ne'ebé ami hetan, la'ós doasaun ba Klínika Bairru Pité, tenke doasaun ba Estadu. Liu bele liu husi SAMES, ou mós bele liu husi Hospital Nasionál rasik. Maibé infelizmente la iha solusaun. Sira maka Hospital Nasionál mak la fó resposta pozitiva? Ami ko'alia em termos de, tempu ne'ebá ko'alia diretór ezekutivu, hasoru enkontru diretór ezekutivu i organizasaun ne'ebé hetan doasaun, Klínika Bairru Pité hetan doasaun ba, sira mós halo kontaktu direta ho sira Hospital Nasionál Guido Valadares, diretór ezekutivu, iha tempu ne'e doutór Alito, para atu bele haree ida-ne'e. Maibé ita la konsege atu rezolve ida-ne'e. Ne'ebé agora moras kankru raan ne'ebé detekta iha Hospital Nasionál, mas tenke refere fali ba Klínika Bairru Pité atu halo tratamentu. Entaun, saida maka akontese? Se Klínika Bairru Pité, Hospital Nasionál refere pasiente ba ami, maibé ami medikamentus ne'ebé ita hetan doasaun mai, Ministériu Saúde difikulta ami para atu hetan livre taxa atu tama ai-moruk sira, ne'e difikuldade boot ne'ebé ami sente. Dan Diretór, ita hotu hatene, ita hotu akompaña katak iha Timor ita iha krize ida ai-moruk. Klínika Bairru Pité ninia funsionamentu ida agora daudaun ne'e hanesan ne'ebé? Oke. Ida maka ita haree katak iha semana hira liubá ha'u sai avizu ida. Avizu ida ne'ebé tau iha Klínika Bairru Pité. Katak Klínika Bairru Pité iha stock out ai-moruk kuaze 44 items. Inklui mós 30 e tal items ne'ebé maka close besik ba stock out. Ne'e tanba ami ko'alia realidade. Katak la'ós Klínika Bairru Pité de'it, maibé iha fasilidade sira iha Timor laran tomak, iha inklui Hospital Nasionál rasik, kan, tuir konforme informasaun ne'ebé hetan husi média, katak iha Hospital Nasionál rasik mós iha sentru saúde, fasilidade saúde sira munisípiu mós iha item balu ne'ebé stock out, inklui Klínika Bairru Pité. Hodi nune'e maka ami hasai avizu ida para atu bele informa ba populasaun sira, katak ita ai-moruk temporariamente, ai-moruk ne'e suporta mai husi Ministériu da Saúde, liuhusi SAMES, i la iha, la sufisiente, i barak mak stock out, i barak mak la sufisiente para fornese tratamentu ba ita-nia komunidade sira. Ne'e, tanba avizu ne'e mak sai, tanba primeiru maka ita iha populasaun balun ne'ebé bá complain atau bá istor malu ho ami-nia pesoál sira iha ne'ebá katak, tanbasá ai-moruk ita-boot sira la fornese ai-moruk ba ami. I tanbasá ai-moruk Ministériu Saúde katak ai-moruk iha maibé ita-boot sira la fornese mai ami. Ne'e, ida-ne'e maka ami halo avizu ida katak ba komunidade sira katak ai-moruk maka la iha duni, la hetan fornesimentu mai husi Ministériu Saúde rasik. Ida-ne'e maka ami halo avizu i agora ita difikulta tebes para ita. I tuir informasaun ne'ebé ha'u hetan husi farmasista, agora ita iha item sira ne'ebé la sufisiente, inklui mós hanesan parasetamol, xarope rasik ita la iha. Ne'e difikulta tebes tratamentu. Se ida-ne'e la iha, medikamentus la iha, ita-nia médiku sira halo diagnóstiku mós hanesan de'it. Ne'e tratamentu la iha. La iha solusaun. Maibé ita espera katak ita-nia populasaun sira, i barak maka, i agora daudaun sira konsiénsia rasik, sira sosa, ita depois hetan reseita, avizu ne'ebé ita hetan, sira hetan reseita rasik, sira sosa klínika privadu sira para atu bele halo tratamentu. Iha alternativu ka atu fó solusaun ba problema hirak ne'e, hanesan Klínika Bairru Pite, hanesan ohin ita dehan parseiru sira balu, internasionál sira balu, bele fó apoiu ba medikamentu sira kona-ba Klínika Bairru Pite ninia problema kestaun ai-moruk ne'e. Oke. Iha ida mak ita agora ita koko hela para atu bele husu pedidu ba ita-nia parseiru balu iha rai-liur, para atu bele suporta medikamentus balu ne'ebé sira iha, atu bele saida. Maibé, infelizmente, horisehik horibainrua ha'u hetan email husi kolega ne'ebé husu para atu bele, kolega Austrália para atu bele suporta, infelizmente, sira dehan katak agora daudaun sira seidauk iha disponivel finanseiru para atu bele suporta. Tanba atu pedidu doasaun ruma atu saida, se organizasaun sira mai rai-liur, sira tenke organiza oinsá para bele kolekta fundus, buka fundus para atu bele tau fundus ba suporta sira-ne'e. Ne'e duni ami espera katak iha, ami halo komunikasaun ho sira. Ho kolega sira ne'ebé inklui ne'e voluntáriu médiku sira ne'ebé uluk halo voluntáriu iha Klínika Bairru Pite, para oinsá atu buka solusaun ba ida-ne'e. Para bele tau netik ai-moruk, doasaun ai-moruk ida rua, item ida rua mai Klínika Bairru Pite. Maibé infelizmente organizasaun rua ka tolu ne'ebé ita halo komunikasaun katak husu para atu bele suporta, maibé sira dehan katak sira temporariamente sira seidauk iha fundus para atu bele suporta Klínika Bairru Pite rasik. Diretór, ai-moruk stock out, baibain husi, hanesan ohin diretór esplika, husi ministériu, ou husi Hospital Nasionál, husi INFPM, apoiu ne'e husi ne'ebá. Agora ohin diretór esplika katak parseiru sira mós agora daudaun ita esforsu hela. Atualmente mais ou menos ai-moruk item hira ka tipu ai-moruk saida-saida de'it maka la iha Klínika Bairru Pite? Oke. Ha'u bele dehan katak item sira ne'ebé stock out, maioria item esensiál sira. Inklui antibiótiku esensiál sira, inklui ai-moruk painkiller atau ai-moruk analgésik, antipiretik sira ne'ebé nia esensiál tebes tenke uza loroloron. Hanesan ha'u mensiona katak ita parasetamol xarope temporariamente la iha. Entaun ita-nia labarik sira ne'ebé ki'ik ba konsulta, ita tenke fó ai-moruk parasetamol musan de'it. I sira ne'ebé usia ho fulan 3, 4 mai kraik ne'e ita labele fó ai-moruk musan. Entaun difikulta tebes ita-nia tratamentu. Inklui antibiótiku barak maka la iha. Hanesan iha Cotri xarope la iha, iha Metro xarope la iha, iha zinc tableta ou zinc xarope ne'ebé fó ba tratamentu ba ita-nia labarik sira kona-ba diarreia mós la iha. Ida-ne'e difikulta tebes tratamentu. Iha item seluk maka hanesan ba hipertensaun. Ita captopril la iha. Ita hidroklorotiazida la iha, stock out. Ne'e difikulta tebes. Item seluk maka hanesan ba diabetes. Ita metformin ba diabetes la iha. Ita insulin ba diabetes la iha. Ita insulin ita hetan doasaun iha mai husi rai-liur, maibé atu mai ne'e iha prosesu uitoan. Entaun, item sira-ne'e inklui ba antikolesterol, simvastatin, pravastatin sira ita la iha hotu. Entaun difikulta tebes ita atu halo tratamentu loroloron. Ida-ne'e. Diretór, se moras hirak ne'e maka bá iha ne'ebá, maka ai-moruk la iha, ne'e ita duni sira fila ka, ita halo reseita depois sira bá kompras iha klínika ka farmásia sira? Oke. Tanba ne'e ita la iha, ne'e ita labele halo duni sira fila. Primeiru maka ita tenke buka solusaun. Iha antibiótiku ba, tanba ai-moruk antibiótiku sira tratamentu ita husu ba farmasista sira. Antibiótiku la iha, médiku sira dala ruma sira buka solusaun, oinsá alternativa, tratamentu alternativa, buka antibiótiku sira para atu halo tratamentu. Maibé difikulta tebes kona-ba tratamentu ba ema sira-nia tratamentu longu prazu, hanesan ema sira mai ho diabetes, ema sira mai hipertensaun. Sira-nia dependénsia, sira-nia moris dependénsia ba medikamentus. Entaun, se medikamentus la iha, maka ita tenke ser reseita sira sosa rasik. Tanba ema ida mai ho nia hipertensaun ne'e captopril la iha, hidroklorotiazida la iha, iha ema anti hipertensaun seluk la iha, ita la forsa, mau tidak mau, pasiente sosa rasik. Tanba kuandu la pasiente la hemu ai-moruk ne'e, nia tensaun sa'e, nia bele iha be lakon nia vida. Ida-ne'e mak ita halo. I ba diabetes mós hanesan. Kuandu la iha, ita pasa reseita, médiku pasa reseita, sira sosa rasik. Tenke obrigatoriamente, sira tenke ser obrigadu, sira sosa rasik. Iha klínika privadu sira ne'ebé iha. Durante ne'e ita-boot sira trata ho meius ida hanesan ne'e, oinsá reasaun husi ita-nia pasiente sira? Uluk, ita hetan krítika maka'as tebes, kuandu bainhira pasa reseita, pasiente barak halo reasaun saida. Maibé, grasas a Deus, kuandu bainhira pasiente sira haree notísia, katak ita ai-moruk stock out, la'ós klínika Bairru Pité de'it, maibé nasionalmente, ita iha stock out, ida-ne'e, fasilidade saúde hotu iha stock out ai-moruk, entaun sira mós komprende, katak sira aseita saida mak ita halo. Diretór, buat ida problema ai-moruk ne'e, mais ou menus klínika Bairru Pité ne'e, sira enfrenta ne'e iha sá fulan karik? Ita komesa stock out ai-moruk ne'e iha Novembru mai. Iha Novembru mai ita hetan balu ne'ebé stock out. No stock out paling maka'as liu maka iha Dezembru mai to'o Janeiru. Ne'e ita stock out maka'as. Iha Janeiru mai to'o Dezembru ne'e ita 40 e tal item ne'ebé ohin ha'u mensiona katak ita tau iha be informasaun avizu ne'e, ne'e stock out iha Dezembru, Janeiru nia laran. Ne'ebé ita espera katak Ministériu Saúde bele buka solusaun lalais ba fornese fila fali medikamentu sira-ne'e ba klínika Bairru Pité rasik. Diretór, normalmente, Klínika Bairru Pité halo pedidu ba INFPA ne'e, ka SAMES, uluk SAMES. Ne'e, mais ou menus, ne'e regularmente ka hanesan ne'ebé? Oke. Ita tipu de pedidu medikamentus ne'ebé ita halo, tipu rua. Tanba ne'e ita la'ós, ita iha Klínika Bairru Pité, ita iha funsionáriu iha tipu rua. Funsionáriu ne'ebé mai husi funsionáriu públiku, funsionáriu ne'ebé mai husi Klínika Bairru Pité halo kontratu rasik. Hanesan ita iha ne'ebá iha farmasista ida mai husi governu, liuhusi Servisu Saúde Munisípiu Dili, mak destaka iha ne'ebá, nia mak kontrola kona-ba medikamentus ne'ebé distribui atau be fornese mai husi be Ministériu Saúde rasik. Entaun, iha ne'ebá ita-nia farmasista ne'e halo pedidu tipu rua. Pedidu primeiru mak pedidu regulár, signifika katak nia halo relatóriu, no mós pedidu mensál ba iha Servisu Saúde Munisípiu Dili, i halo mós ba iha SAMES para atu bele hetan ai-moruk. Tanba ita hetan aprovasaun husi Servisu Saúde Munisípiu Dili uluk. Iha tipu seluk maka tipu ida pedidu ida seluk maka kuandu bainhira stock out, ai-moruk ruma derrepente iha fulan klaran laiha, ita halo pedidu urjénsia. Pedidu urjénsia para atu bele hetan supply atau fornesimentu urjente iha saida. Ne'e tipu rua ne'e ita pedidu rua ne'e ita tipu rua ne'e ita halo hotu. Ita halo pedidu mensál atau pedidu regulár, no mós pedidu urjénsia. Ne'e ita-nia farmasista, ema ona farmasista ona halo. Diretór, Klínika Bairru Pité, durante ne'e simu pasiente baixa mós iha ne'ebá. Agora, ai-moruk, daudaun ne'e ita enfrenta problema, sira ne'ebé maka baixa iha ne'ebá ne'e, ninia atendimentu ba sira ne'e hanesan ne'ebé? Oke. Deskulpa. Tanba ohin hanesan mensiona katak ita temporariamente, ita desde 2022, mai to'o agora ita la halo atendimentu ba baixa. Ita baixa laiha. Ita agora ita baixa, ita halo izolamentu de'it, baixa ba pasiente sira ho kazu tertentu de'it. Mak kazu tuberkuloze i malnutrisaun balu, ne'ebé ita presiza saida. I ne'e mak ita halo baixa, ne'e mak ita halo atendimentu iha sentru reabilitasaun ba tuberkuloze iha Ismaik Tibar, hamutuk ho madre sira Tibar. Ne'ebé, ne'e mak mais la'ós pasiente TBC hotu. Ita haree ba pasiente balu de'it, tertentu de'it. Hanesan sira ne'e mai husi munisípiu, Klínika Bairru Pité la'ós deteta kazu TBC Dili laran de'it, maibé barak mai husi munisípiu, entaun sira mai husi munisípiu ne'e, tanba ne'e tratamentu rutina ne'e, i intensivu ne'e, durante fulan rua. Entaun pasiente sira mai ho kondisaun be, sira nutrisaun la di'ak, i kondisaun katak nia bá foho mós dala ruma nia sei la fila mai atu halo tratamentu. Entaun ita halo izolamentu ne'e Tibar hamutuk ho madre sira semana ida ka rua ou ba fulan. Para atu halo nia haree tratamentu la'ós ba medikamentu de'it, mas haree ba nia supply nutrisaun. Ba nia para atu rekupera lalais. Ne'e mak ita halo tratamentu. I kada fulan ita kuaze 20 e tal pasientes ne'ebé ita halo baixa iha Tibar hamutuk ho Ismaik Tibar, ho madre irmã Lúcia no grupu. Kona-ba ai-moruk TB nian, durante ne'e ida-ne'e la falla para atu. Kona-ba ai-moruk ba programa TB ho HIV sida ita la falla, tanba ne'e ita hetan be suporta mai husi SAMES, inklui mós be sira ita-nia be programa nasionál rua, programa nasionál be tuberkuloze, inklui mós programa nasionál HIV sida. Ne'ebé sira-nia suporta tebes másimu, i ema ruma ba programa rua la iha falla. Maibé em termos de sira, iha item balu ne'ebé maka la sufisiente. Hanesan iha programa HIV SIDA sira iha presiza mós ai-moruk kotri. Antibiótiku kotri, kotrimoxazol. Sedangkan agora, ita agora daudaun sai ai-moruk kotri ne'e mós stock out. Entaun pasiente sira ne'ebé nia viral load ne'e aas, kusta ita halo tratamentu, presiza mós kotri. Entaun kotri la iha. Maibé em termos de ai-moruk ba tratamentu antirretrovirál sira ita sufisiente para halo tratamentu. Se ai-moruk kotri la iha, oinsá? Ya, ne'e maka hanesan ha'u mensiona katak tanba iha ai-moruk balu ne'ebé se vitamina de'it la problema, hanesan antibiótiku, antihipertensaun, ai-moruk sira kuandu la iha, ita tenke obriga pasiente tenke sosa rasik. Tanba tuir sira, se mau tenke mau sira tenke sosa. Tanba la iha solusaun, la iha saida. Tanba ne'e tenke sosa. Dala barak pasiente sira hanesan HIV SIDA ne'e, sira moe para atu, moe no ta'uk para atu bá lori reseita ne'e bá kompra iha farmásia sira. Durante ne'e sira ninia be lamentasaun balu em relasaun ho asuntu. Lae, tanba ita. Entaun saida mak halo? Ita detesaun kazu mós kada fulan ne'e aas. I ema iha fulan Dezembru nia laran ita deteta kazu foun ba HIV sira na'in hitu. Ne'e, signifika kazu foun fulan Dezembru. Dezembru laran ita deteta kazu pozitivu ne'e na'in hitu. Entaun totál husi númeru ne'ebé iha ema sira moris HIV SIDA hela agora tratamentu iha Klínika Bairru Pite, ita hamutuk 245 ema ne'ebé moris HIV SIDA. Maka halo tratamentu hamutuk ho ita. Ne'e, no maioria ita mane sira, i ho idade ne'e idade ne'ebé produtivu. Idade entre 20 e tal to'o 40 e tal. Idade ne'e sira. Inklui ho labarik ki'ik balu. Iha informasaun balu mós hatete katak sira ne'ebé maka afeta ona moras ne'e, sira lakohi bá halo tratamentu iha ne'ebá, ne'e iha ka lae? Iha, ida-ne'e iha barak. I ida-ne'e akontese tanba saida? Primeiru mak ne'e, estigma ho diskriminasaun. Estigma ho diskriminasaun ne'ebé agora boot, mai husi ita-nia profisionál saúde sira rasik. Ita-nia profisionál saúde sira rasik mak halo estigma ho diskriminasaun. Entaun, kuandu ba iha ita-nia populasaun sira balu, ema balu ne'ebé afetadu ho HIV sira, sira moe atu ba fasilidade saúde. Ba fasilidade sira ho saúde sira atu halo tratamentu. Ida-ne'e difikulta tebes ba tratamentu ba sira. I balu ne'ebé lakon husi tratamentu, balu ne'ebé deteta lakohi bá halo tratamentu. Maibé ita iha meius ne'ebé ita halo, maka ita halo aprosimasaun, ita iha konselór, konselór sira ne'ebé tenke ser fó konsellu ba sira, buka tuir sira, kuandu sira la mai halo tratamentu, para fó konsellu didi'ak ba sira, esplika didi'ak ba sira, para bainhira sira hetan afetadu husi be HIV sira, sira tenke halo tratamentu. Iha tinan kotuk ita drop out kazu lubuk ida, sira ne'ebé halai sesu husi tratamentu kuaze kazu 40 e tal, i maibé grasas a Deus ita hodi fila hotu kedas, ba fila fali ba tratamentu hotu. I ita buka solusaun. I la'ós moe de'it. Iha mós, tanba estigma diskriminasaun, entaun difikulta tebes tratamentu. Hanesan agora daudaun Ministériu Saúde tau ona fasilidade sentru ARV, sentru ba tratamentu HIV SIDA, iha munisípiu sira, iha. Entaun, maibé ita-nia ema sira moris HIV SIDA, maluk sira moris HIV sira, balu ne'ebé iha munisípiu sira tenke ser tun fali mai Klínika Bairru Pite, foti ai-moruk Klínika Bairru Pite. Ida-ne'e akontese tanba estigma diskriminasaun. Sira lakohi atu bá iha fasilidade saúde ida-ne'e tanba, ou ha'u-nia be viziñu ida mak servisu iha ne'ebá, ou ha'u-nia maun, ha'u-nia biin, ou ha'u-nia família relativu balu mak servisu iha ne'ebá, entaun kuandu ha'u bá sira hatene ha'u-nia status ona. Ida-ne'e mak sira tenke ser balu ne'ebé husi Lospalos, Viqueque, husi Maliana, balu be Oekusi, sira tenke ser viajen husi ne'ebá mai to'o Klínika Bairru Pite para atu simu ai-moruk. Ida-ne'e. Entaun saida maka akontese dala ruma, sira la iha osan rasik atu selu transporte. Se ita-boot husi Oekusi mai selu osan ne'ebé saida bá mai. Ne'e difikulta tebes sira atu hetan medikamentus. Atu fornese medikamentus. Ita-nia buka meius saida mak ita halo, mak ita dala ruma fornese medikamentus to'o fulan rua tolu. Ita fornese ba sira. Maibé ita mós tenke ser haree katak tenke ser monitoring ba sira ke konsume medikamentus ne'e. Iha Dili laran balu ne'ebé kuandu la iha medikamentus, i sira ta'uk atu mai fasilidade saúde tanba sira-nia maluk balu servisu iha ne'ebá, be viziñu balu servisu atu kuñese sira. Ita-nia pesoál sira hodi medikamentus ba uma de'it. Transporta medikamentus ba uma de'it loroloron. Durante ne'e iha óbitu ka lae iha Klínika Bairru Pite? Oke. Kona-ba HIV SIDA ne'e. I grasas a Deus ita iha 2022 maka ita iha óbitu ida. Ya, óbitu rua. Ne'ebé, maibé ida ita la hatene tanba nia lakon tratamentu, depois ita buka tuir nia la hetan ona. Ida fali ita konsege bá hodi fali mai, nia iha munisípiu, ita konsege bá hodi nia fila mai tratamentu, mai ita refere ba Hospital Nasionál Guido Valadares, depois nia la konvida. Tanba mai tarde ona, atau sira. Maibé, husi 2023 mai to'o agora, ita seidauk iha óbitu ida. Ne'ebé lakon vida tanba, ita seidauk iha be maluk ne'ebé moris HIV sira lakon vida tanba be sira, be la tratamentu HIV sira. Ne'ebé seidauk iha. Diretór, moras ne'ebé agora rejista maka'as iha Klinika Bairru Pité ne'e, mais ou menus moras saida? Oke. Moras ne'ebé ita rejistu, moras aas ne'e, moras infesaun respirasaun. Infesaun respirasaun mak aas. Hanesan ha'u mensiona katak ita iha kuaze besik 4000 e tal pasiente ne'ebé mai tratamentu kada fulan iha be sira Klinika Bairru Pité. Iha Dezembru nia laran fulan kotuk ita iha kazu ne'ebé iha, ita iha moras ISPA ne'e kuaze 700 lebih. Moras kazu ISPA, no mós kazu ne'ebé mai ita DTPC ita 34 pesoál ne'ebé ita, ema ne'ebé ita deteta ho tuberkuloze. Inklui ho malnutrisaun ita iha 33 malnutrisaun. Ne'ebé saida iha 13 ho malnutrisaun grave, iha 20 ne'ebé ho malnutrisaun moderadu. Iha 13 ne'ebé malnutrisaun grave, ita barak de'it refere ba Hospital Nasionál para halo tratamentu. Iha sira ne'ebé malnutrisaun moderadu, ita halo tratamentu iha klínika rasik. Diretór, moras lubuk ida ne'ebé mak ohin diretór subliña, ita hatene ai-moruk, ne'ebé mak agora sai problema. Saida mak diretór hanoin kona-ba ai-moruk ne'e ne'e? Liuliu ba fonte sira ne'ebé maka responsabiliza ai-moruk, ka hatama ai-moruk, ka husi parte governu sira, se oinsá esperansa husi responsabilidade sira-nian ba ai-moruk ne'e? Oke. Ita bele dehan katak ai-moruk ne'e xave ba buat hotu, ba saúde. Se ita iha médiku di'ak, ita iha fasilidade diagnóstiku ne'ebé di'ak, depois de diagnóstiku di'ak mós tratamentu la halo hanesan de'it. Entaun ita-nia profisionál saúde sira bá tuur halo diagnóstiku halo saida? Hanesan ohin mensiona katak iha Dezembru laran ita iha dengue na'in-lima ne'ebé ita detekta. Iha dengue na'in-lima ne'ebé detekta, saida mak ita tenke halo? Dengue ne'e infesaun virál. Ne'ebé ita saida mak ita tenke halo, primeiru mak ita tenke redús nia isin-manas. Entaun saida mak ita halo, ita presiza parasetamol. Ita parasetamol xarope la iha, stock out. Entaun difikulta tebes tratamentu ba be dengue ne'e rasik. I dala ruma soru tebes la iha. Entaun difikulta tebes tratamentu ba dengue sira-ne'e. I la'ós dengue de'it, moras seluk-seluk. Ho ida-ne'e maka ita espera katak Ministériu Saúde, i liuhosi responsabilidade instituisaun tomak, inklui be SAMES rasik, buka solusaun oinsá para bele hetan medikamentus, fornese medikamentus sira-ne'e ba ita-nia populasaun sira. Liuliu ba fasilidade saúde sira rasik. Se ita tarde para fornese medikamentus, ne'e difikulta tebes, difisil tebes ema, profisionál saúde atu halo tratamentu, i bele sai nu'udar be ameasa ba ema nia vida, populasaun sira-nia vida. Hanesan ha'u bele dehan katak iha Janeiru, dia 3 de Janeiru, depois ita fila husi feriadu Ano Novo, ita deteta kazu foun ida ho dengue, ho labarik 3 meses. Labarik fulan 3, ho pozitivu dengue. Ita la iha soru, ita la iha parasetamol xarope. Ita refere ba Hospital Nasionál Guido Valadares tratamentu ne'ebá. I refere mós la iha soru para tau. Tanba ita stock out. Ita la iha. Entaun difikulta tebes ema nia vida. Diretór, saida maka diretór haree husi servisu governu nian em relasaun ho ai-moruk ida sai problema iha rai-laran? Ha'u ladún a par ho situasaun balu ne'ebé saida, maibé em termos de management ba medikamentus, primeiru maka ita husi instituisaun ne'ebé toma konta kona medikamentus, sira tenke kria sistema ida ne'ebé di'ak para atu kompras, atu medikamentus sira ita kompras mai ne'e tenke kuantifikasaun ne'ebé saida, no estimasaun ne'ebé di'ak para labele akontese buat stock out. Ita tenke mata-dalan SOP ne'ebé di'ak, oinsá kuantifikasaun medikamentus tuir nesesidade ne'ebé iha, para kada alokasaun orsamentu ne'ebé iha, ita kompra medikamentus ne'ebé sufisiente para atu bele sai. Tanba ita hatene katak Timor-Leste ita la iha produsaun ba medikamentus. Hanesan iha nasaun be sira hanesan Indonézia ou nasaun sira seluk, sira prodús ai-moruk ne'e iha sira-nia rai-laran rasik. Entaun fasil ba sira atu, kuandu fasilidade saúde ida nia medikamentus stock out, fasil ba sira atu hetan lalais. Maske Timor-Leste la iha. Timor-Leste ita buat hotu tenke ser kompras mai husi estranjeiru. Entaun signifika nia prosesu, nia birokrasia tan. Entaun buat prosesu atu haruka mai de'it han tempu. Bele fulan ida, fulan rua, bele liután. Prosesu para atu hetan medikamentus ou konsumáveis, ekipamentu médiku ida mai de'it. Nia han tempu. Entaun saida mak tenke halo? Ekipa ou servisu tékniku sira ne'ebé iha instituisaun ne'ebé importa ai-moruk mai ne'e, ou kompra ai-moruk ne'e, tenke ser haree oinsá kuantifikasaun ne'e tenke ser di'ak, no estimasaun katak iha antes tinan oin ita atu sosa fali ne'e, ai-moruk ne'e tenke ser sufisiente para atu bele saida. Ida-ne'e para saida. I segundu maka, ita haree katak dala ruma orsamentu ne'ebé saida, ita governu aloka ba sosa kompras medikamentus, ekipamentus médikus, konsumáveis sira la sufisiente. Hanesan tuir informasaun ha'u hetan katak kada tinan ita aloka 5 to'o 6 milhões de'it. 5 to'o 6 milhões kompras medikamentus, konsumáveis, ekipamentus médikus, inklui mós reajente, laboratóriu hotu, ba ema populasaun ho 1.4 milhões, ne'e la, ba ha'u ne'e la sufisiente. Entaun saida mak ita tenke halo? Servisu tékniku sira ne'ebé iha SAMES atau INFM, tenke halo advokasia. Advokasia ba governu para tenke hasa'e fundus ne'e, hasa'e orsamentu ba kompras ba medikamentus i ekipamentus saúde sira-ne'e hotu. Se ita kontinua maneja la di'ak, i kuantifikasaun ba medikamentus ne'e la di'ak, i la halo advokasia ba governu para atu tau fundus ne'ebé sufisiente ba kompras medikamentus sira-ne'e, ne'e difikuldade tebes. To'o fulan tinan klaran ou seidauk to'o saida, ita stock out ba medikamentus, ekipamentus sira-ne'e hotu. Diretór, obrigadu barak ba ita-nia disponibilidade bele preenxe hela programa entrevista eskluziva iha Ajénsia Tatoli IP. Ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no mós iha rai-liur, ida-ne'e mak dada lia ho señór Diretór Ezekutivu husi Klínika Bairru Pité. Ha'u Zizito da Silva, hamutuk ho ekipa tomak la haluha hato'o obrigadu wa'in.